Vona hi tshame na Matimba Makama a hi wa ka va Jiwani loyi wa kahle kahle maybe vo hina Jiwani Sukini ta mani tive ngopfu hi Matimba mi ni kombela ku i komba vanhu lavaya mani ku ri i na vuswikoti nyana swa ku ba ti-jokes wena la ku veka ka sport la ku veka sport i va bela joke ya vanhu lava ya mara va hleka ya mara loyi xitalo ku na ku nyikela joke ne rhanga ni vula ku a hi joke if ka van'wana a yi tsakisi va ta va swi tiva a ku nga ri joke mara ka van'wana yi ta tsakisa va ta swi tiva a ku ri joke so mi a nga bi jokes o vulavula hayi hi nga va byela hi ndlela yeleyo ya me ni tsundzuka xitori xin'wana lexi nga endlekela me ya ha kula a ni loko ni ri primary ni nga ra ni ri ka grade 7 ne se a va hi endlisa experiment yin'wana va thicara ku ri ka byala byi kahle kumbe a byi kahle na se va tisa mabakiti mambirhi ne hi rin'wana va chele byali ra va chele mati se a ku na tidongi tin'wana ti dya kwala girawundini se va ti vitana ku ri like va ti khayima ta fika ti nuhetela laha ti rhange ti nuhetela ka byala ti swi vona ku leswi a swi kahle ti nuhetela mati ti swi vona ku leswi kahle se tina va ti khayima se loko va heta ku ti khayima va hi vutisa hina vadyondzi ku ri hi nga va hi dyondzile ka leswi nga endleka zemisini vo tala swi kha swi ku hi dyondze ku byala byi kahle van'wana va kha va vula swo hambana se mara lexi nga hlamarisa hi mehe loko va n'wi ku ni dyondze yini ni ve ni vula swo out ku tlula lavan'wana loko ni dyondze ku hinkwavo lava ka va nga nweku byala i tidonki okay ta boy vanhu loko va byala va yisa va kwate ngopfu sweswiwani president vete byala a nga ri hi pfa hi wisinyana byona ya so i nga ri va ta ku karhata ngopfu va yisela